Et si tu pensais à toi, rien qu'à toi, juste pour te libérer des obligations envers les autres? Et si, fatigué après une journée où tu as fait des choses rien que pour les autres, tu pensais simplement à toi? Si au lieu de veiller sans cesse au bien-être des autres, tu t'occupais seulement du tien? Que ressens-tu quand, une fois seul avec toi-même et fatigué d'avoir trop donné, tu te rends compte que personne n'est là pour toi? Que se passe-t-il dans ton cœur quand tu dis que tu es fatigué et que personne ne souhaite l'entendre? Quand tout le monde s'est habitué à ton sourire, à ta belle énergie, à tes gestes et tes paroles bienveillantes, et que tu continues malgré les douleurs dans ton corps, le brouillard dans ta tête et l'envie de rester seul pour te ressourcer, que peux-tu leur dire? Que comprendront-ils? Tu vois leur regard d'incompréhension, leur ego blessé de se sentir abandonné. Tu entends leur messe basse. Quelles sont tes pensées à cet instant? Je crois les deviner. Tu ressens de la tristesse parce que tu captes tout ce qui se murmure derrière toi et que tu perçois toutes les mauvaises ondes qui te sont adressées. Les gens autour de toi sont tellement centrés sur eux-mêmes qu'ils sont incapables de voir que tu devines leurs pensées au-delà des mots. Contrairement à eux, tu as un cœur si valeureux que tu continues à donner malgré tes ressentis, juste parce que tu pardonnes et que tu as un grand pouvoir de résilience. La différence entre toi et eux, c'est que tu n'as pas appris à devenir égoïste. Ceux qui te tournent le dos quand tu vas mal souffrent bien plus que toi, car les souffrances de l'ego sont plus douloureuses que celles du cœur. L'ego souffre de frustration, de jalousie, d'envie, de convoitise, de médisance et d'actes obscurs dans lesquels il s'enlise. Le cœur souffre juste de tristesse quand il est confronté aux bassesses de l'ego. Alors, détourne-toi de ceux qui ne souhaitent pas grandir en amour et abandonne ce combat qui n'en est pas un. Le cœur ne se nourrit pas de conflits et l'ego ne parle pas le langage du cœur. Si tu comprends cela, ta tristesse s'envolera et les élans de ton cœur te mèneront à la joie infinie. Donne de l'amour à ceux qui savent reconnaître ta valeur et qui ne videront pas ton énergie par leurs pensées négatives. Parle de cœur à cœur avec tes âmes sœurs et éloigne-toi de ceux avec lesquels tu ne ressens que de la fatigue et de la souffrance. Tu peux être certain, certaine, qu'en t'éloignant ainsi, au moins un être te remerciera, toi-même. Prends soin de toi et dis ta vérité. Il n'y a qu'ainsi que tu reconnaîtras tes vrais amis. Ceux qui ne l'accepteront pas dans la paix et l'amour s'agiteront beaucoup et tenteront de ternir ta réputation. Tu les reconnaîtras à leur regard fuyant et à leurs mauvaises paroles. N'aie crainte, car la lourdeur de l'ego ne peut rien contre la légèreté du cœur. Alors sois en paix, mon ami. Laisse derrière toi ceux qui t'en demandent toujours plus sans voir ce que tu leur as déjà donné. Il y a ceux qui donnent et ceux qui prennent. Ici-bas, les plus heureux ne sont pas parmi les voleurs d'amour. Les voleurs d'amour sont facilement identifiables. Ils ont toujours besoin des autres pour voler l'amour qu'ils ne s'accordent pas à eux-mêmes. Et une fois qu'ils l'ont, ils ne savent qu'en faire, tant la vibration est élevée et trop puissante pour eux. C'est ainsi que leur vrai visage se révélera à toi. Donne-toi le droit d'être aimé correctement, car tu le mérites grandement. Laisse ton âme rayonner tout l'amour qui est en toi. Élève-toi au-dessus des nuages, là où le ciel est bleu, là où le soleil brille, et laisse la joie profonde inonder ton cœur et ton esprit. C'est ainsi que tu comprendras et que tu prendras de la hauteur pour poser un regard détaché sur les bassesses du monde qui ne t'atteindront plus.